P'a sarsa e p'a nsalata u pumaroru, mulinciani belli nìvuri, mulinciani, persichi belli, signora, haiu pira ca parinu puma. Oh, talè cu c'è, chi è oggi in anticipo sei? Ma che è tutto qua? Non lo sai che vanno via come l'acqua questi, Totò? Ma s'arricogghiu tutti ora, p'a stati chi mi resta? Ma noi avemu a campari a famigghia. Come va di questo periodo? Ma per ora nô campu c'è picca chi fari. Poi sta cuminciannu a spuntari qualchi mennula virdi, e poi sta stati facemu a raccolta. Guarda che a me me l'ha detto che non potresti fare la raccolta, ma tu continui. E io chistu vogghiu fari. Ancora non è arrivato il momento di riposarmi. E poi Melo e i picciotti mi dunanu sempri la manu. Sì, ma quelli lo fanno per i piccioli, mica come te. Scusà. Prego. Chissi quantu su? M'affaticu a diri a parola. E mi scusu pi chistu. Nuddu m'ha nsignatu. Cu patri parrava picca. Nun era molto amurusu. E l'unica cosa ca mi nsignò è l'importanza di un seme. Comu chiantallu e comu aspettari ca addiventi qualchi cosa di cchiù granni. Ti vitti crisciri cchiù lesta d'un mennulu. Troppu. Pi non capiri la tua curiosità ca ti portava luntanu. Mi faceva sentiri nicu nicu, sapiri ca non ti puteva dari chiddu chi miritavi. Accussì ti iccavu fora di casa. Paura di veniri lassatu sulu, straricannuti. E ora è giustu ca sugnu sulu nta sta casa. Pi chiddu chi pò valiri. Perdonami. Nessuna parola può giustificare le mie azioni. Così per tutti questi anni ho cercato di recuperarti attraverso queste, pensandoti ogni giorno, sognandoti ogni notte, mettendoti in tutto quello che facevo. Tuttu chiddu chi facìa. In ogni semi chiantatu ci si tu. Nta tutti i ciuri ca spuntanu ci si tu. In ogni mennula cugghiuta ci si tu. Pi chistu mi scantu di lassari sta terra. Voli diri abbandunariti ancora na vota. Non mi scantu dâ morti. Ah. Mi dumannu soccu lassu di mia, se non a tia. Forsi un semi non è assai. Ma si ti pigghi cura, capirai che puru u cchiù siccu dî tirreni comu a mia pò fari crisciri un ciuri comu a tia. Pigghiati cura di tia.